Хушнипе мар, чун ыйтнипе пулӑшаҫҫӗ. Шупашкарта волонтерсен регионти форум иртрӗ. Вӑл 500 ытла хастара Шупашкарти пӑр керменӗнче пӗрле пуҫтарчӗ. Республикӑра волонтерсен юхӑмӗ вӑй илсе кӑна куҫ кӗрет. Паянхи кун сакӑр пысӑк пӗрлешӳ, 3 центр тата 400 ытла отряд шута илнӗ. Пӗрисем патриотла воспитани парас ыйтӑва тимлӗх уйӑраҫҫӗ, теприсем экологи, медицина, шырав ӗҫне пысӑк тӳпе хываҫҫӗ. Кӗмӗл волонтерсем те ыттисене пулӑшма васкаҫҫӗ. Ҫак волонтер ӗҫне ӗнтӗ эпир унчченех тунӑ, яланах ҫӳренӗ. Халь юлашки вӑхӑтра ытларах ӗнтӗ эпир кӗмӗл волонтерсем ӗҫӗпе интересленсе карӑмӑр. Паянхи куна эпир салтаксем валли нускисем ҫыхатпӑр. Вот ҫакӑн пек нускисем ӗнтӗ вӗсем. И тата тепӗр ӗҫ вӑл пирӗн тин ҫут тӗнчене тин килнӗ ачасем валли эпир вӗсене ӗнтӗ тӑрӑ пуҫки тетпӗр ӗнтӗ. Вӗсене вӗсем питӗ вӑйлӑ шӑнаҫҫӗ. Вӗсене ҫак 5 уйӑхра ҫуралаҫ ӗнтӗсем, ултӑ уйӑхра нускисем ҫыха пуҫтармӑр, шапкасем. А ку ҫак вӑхӑтсӑр ҫут тӗнчене килнӗ ҫынсем, ачасем валли. Форума хутшӑнакансемпе республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тӗл пулчӗ. Чи хастар та пултаруллӑ волонтерсене хисеп тата тав хучӗсем парса чысларӗ. Кунтах ҫамрӑксен политикипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Яш-кӗрӗмпе ӗҫе епле йӗркелени паянхи кун пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ Олег Николаев. Ҫамрӑксенче республика пуласлӑхӗ. Халӗ кашни муниципалитетрах округ пуҫлӑхӗсен советникӗсем пур. Ҫамрӑксен политикин 2035 ҫулчченхи аталану ҫул-йӗрне те ҫирӗплетнӗ.